Kampaña Partidu Fretilin hato'o programa la sees husi programa, tanba lakohi atu kria konflitu no hamosu provokasaun. Tuir deputadu husi bankada Fretilin José Agostinho Samocho ba STL kuarta ne'e iha Parlamentu katak, Fretilin iha kampaña mantein programa ne'ebé mak iha, tanba kompromisu ne'ebé Fretilin halo ona atu ko'alia programa ba povu. I povu mós maioria ezije partidu sira hotu atu ko'alia programa. Bom, ami mantein nafatin ami-nia programa. Ya, tanba kompromisu ida ne'ebé Fretilin halo ba ko'alia be programa. Ezijénsia husi povu nian, povu maioria ezije dehan partidu hotu-hotu mai ne'e tenke ko'alia nia programa. Programa maka importante hato'o ba militante ho povu tomak. Se sees husi ne'e, com certeza ke hanesan ami mós bele viola hanesan kompromisu ne'ebé ami halo. Programa mak ita bá ko'alia. Se sees husi ne'e, ne'e signifika katak ita bele hanesan kria ona konflitu ho partidu sira seluk, ho líder sira seluk. Tuir nia, iha kampaña Fretilin ko'alia la sees husi programa, tanba sees husi programa ida-ne'e bele viola ona regras no kria konflitus ho partidu sira seluk. Guilhermina Franco, STL News.